Rydyn ni wedi bod yn brysur yn Trafnidiaeth Cymru yn sicrhau bod ein trenau a'n gorsafoedd yn ddiogel i'n cwsmeriad. Yn unol â mesurau pellhau cymdeithasol, rydyn ni wedi addasu ein ffordd o weithio i'ch helpu chi i deithio'n fwy diogel. Rhaid i chi wisgo gorchudd wyneb ar ein trenau a'i roi mlaen cyn teithio. Ar gyfer teithio digyswllt, rydym yn argymell prynu'ch tocyn cyn eich taith. Gallwch brynu tocynnau ar-lein neu ar ein app. Mewn gorsafoedd rydym wedi gosod rwystrau rhwng peiriannau gwerthu tocynnau, swyddfeydd tocynnau ac o flaen pist prynu tocynnau symudol i'ch helpu i gadw pellter diogel oddi wrth eraill wrth brynu tocyn. Rydyn ni wedi cynyddu glanhau trenau a gorsafoedd ac wedi cyflwyno pist glanweithio dwylo i roi mwy o gyfleoedd i chi lanhau'ch dwylo. Rydym hefyd wedi cyflwyno systemau unffordd yn ein gorsafoedd ac wedi gosod dros 34,000 o farcwyr llawr i helpu eich cadw chi, ein cwsmeriad, i gadw pellter diogel oddi wrth eich gilydd bob amser. Ar ein trenau rydym yn gofyn i gwsmeriad brynu eu tocyn cyn iddynt fynd ar y tren ac i gadw pellter oddi wrth eraill wrth deithio. Mae hyn yn ein helpu i reoli ein gwasanaethau. Gofynnwn ni bob cwsmer ddilyn ein canllawiau pellhau cymdeithasol wrth deithio ac i fod yn ystyrol o'n staff bob amser. Trafnidiaeth Cymru yn eich helpu i deithio'n ddiogel.